Question number 1, question number 2, that 2 blocks is there. So this type of question for 3 blocks, that means question number 4, 5, 6 আমি already করিয়ে দিয়েছি, but still আমি তোদেরকে question number 2 টা করিয়ে দিই, then you can understand. In question number 2, a 2 kg block is placed over a 4 kg block and both are placed on a smooth horizontal surface. The coefficient of friction between blocks is 0.2. Find the acceleration of the 2 blocks. The horizontal force 12 Newton is applied on the upper block. As I mentioned earlier, you are applying 12 Newton force in the 2 kg block, and this is the 4 kg block, and frictional force between the 2 kg and 4 kg is 0.2, and between the ground and the block is frictionless. So I already mentioned, whenever you have to find the numerical or whenever you have to solve the numerical, first draw the free body diagram of the block in which the force is applied. So we have to draw the free body diagram of 2 kg block, 12 Newton force. So here the frictional force is 0.2, 2 into 10, which is 4 Newton. So this is 12, this is 4. The block is moving with the acceleration forward. So 12 minus 4, mass into acceleration of 2 kg. Acceleration of 2 kg is 12 থেকে 4 গেল কত হয় 8 না, it is 2 meter per second square. Now for the 4 kg block, as we know, ওটা 4 হবে। হ্যাঁ তো 4 ই লিখেছি, ও সরি 4 বললাম লিখলাম। So between 2 kg and 4 kg, if the action by the 4 kg block on the 2 kg block is 4 Newton, then at the same time 2 kg block also applies same and opposite reaction force 4 Newton, which is Newton's third law. Obhirup, I think you understand. So due to that 4 Newton force, the 4 kg block moving, so 4 kg into acceleration of 4 kg, that is 4. So acceleration of 4 kg, 4 by 4, that is 1 meter per second square. Now sometime they ask you question, what is the relative acceleration between 2 kg and 4 kg block? So tell me, what is the answer? 3 meter per second square. 3 meter per second. So question number 2, 3, same type of question. Question number 4 already I show you solve. Question number 5, 6 मैंने बोला था homework है. These all are the same type of question. So that's why we move on to question number 7. Question number 7. देखो question number 7 में क्या है? A block of mass m slides down an inclined surface of inclination that is not 300, that is 30 degree, okay, with the horizontal. স্যার করাইছিল এটা করেছি, হ্যাঁ ক্লাস শিওর এটা করাইনি আমি না স্যার 100% করাইছো। Starting from rest with it covers for 8 meter in first 2 seconds. Find the coefficient of kinetic friction between the 2 block. আমার মনে হয় এটা আমি করাইনি। So okay, no problem. For my tasalli, question number 7. So you have a block that is mg sine 30 degree, because the angle is 30 degree. It's not 300, it's a 30 degree, and frictional force apply in the opposite direction, that is mu mg cos 30 degree, and because of that the block is moving forward with some acceleration, and that is the kinetic friction k, and it is mentioned 8 meter travel in first 2 seconds. So from that we can say s is ut plus half at square, s is 8, 0 plus half a into 2 square. So you have half a into 4. So acceleration is 4 meter per second square. So now you know the acceleration. So what we can write, mg sine 30 minus mu mg cos 30 equals to m into acceleration. So you can cancel all m. So g is 10 sine 30, 1 by 2. Mu you don't know, g is 10, root 3 by 2, that is 4. So
mu into 5 root 3, that is 5 minus 4, that is 1. Mu is 1 by 5 root 3, and that value is 0.11. Question number 8. Now in the question number 8, a body of mass 2 kg is lying on a rough inclined plane of inclination not 330 degree. Find the magnitude of the force parallel to the incline needed. So just make it 2 kg block. Question number 8. Okay. তোরা যদি চাস কোশ্চেন গুলোর স্ন্যাপ নিয়ে রাখতে পারিস, না হলে ভিডিওটা তো রেকর্ডিংও হচ্ছে, সেখান থেকেও দেখতে পারিস। ইমিডিয়েটলি করতে চাইলে স্ন্যাপ নিয়েও রাখতে পারিস। ঠিক আছে, স্ক্রিনশট নিয়েছিস? Yes, sir. Question number 8. The question number 8 কি বলেছে? A block of mass 2 kg, so just I change the value 2 kg, lying on a rough inclined plane, inclination 30 degree. Find the magnitude of the force parallel to the incline needed to make the block move up the incline. So the force is applied upward, so obviously this one is now moving downward. Mu mg cos 30 degree, given mu is 0.t, to take the value of g is 10. So it's a very simple question. 2 into 10 into sine 30 is half, plus 0.2, 2 into 10 into root 3 by 2. So this 2 gayo, this 2 gayo, 10 plus 2 into 1.73, that is 10 plus কত যাবে রে 6 4 3, so 13.46 Newton is the force required, if I am not wrong. Exactly. Now the next part of the question, because these all are the related question number 9. In the previous problem, find the magnitude of the force parallel to the inclined when the block is moving down. So it's a very tricky question. If the block is moving down, so frictional force applied upward, that is mu mg cos 30 degree. So your mg sine 30 degree, we just find out the value 10, and your frictional force, that is mu mg cos 30 degree, that also we just find out 3.46. So clearly, as a 10 Newton force is greater than 3.46 Newton force, so no extra force needed. The question is that find the magnitude of the force parallel to the incline when the block is moving down. So the answer is no extra force needed to move the block down in question number 9, as the 10 Newton force is greater than 3.46 Newton force. Question number 10. In the previous problem, if force is applied horizontally, if the force applied horizontally, how much force applied to the block to move the block upward? So now in the same question, again the values are changed. Now you are applying the force in that way. So this one is 30 degree. So this is F cos 30 degree. So this is F sine 30 degree. 2g cos 30 degree. This is the normal reaction, and this is mu r. Is it okay, everyone? Yes, sir. So now the question is that what is the value of force? So I already discussed this type of question. So your normal reaction is change. I show you 5 or 6 type how the normal reaction change. So even you can use that formula direct if you remember that. ওই যে মনে আছে tan theta something করে যে বার করেছিলাম, ভুলে গেলে কোনো ব্যাপার না। 2g cos 30 degree plus f sine 30 degree is your normal reaction. So f cos 30 degree equals to mg 2g sine 30 degree plus mu r. Now f cos 30 root 3 by 2, 2 into 10 into sine 30, 1 by 2 plus mu 0.2
2 into 10 cos 30 is root 3 by 2 plus f by 2. So you can move it in that side, f root 3 by 2 minus 0.2 by 2. What you have? 0.1, if I'm not wrong. That is equals to 10 plus 2 galo 0.2, 10 into root 3, that is 10 plus 3.46. f হয়ে যাবে, এটা ক্যালকুলেট করে নিস। 13.46 divided by root 3 minus 0.2 by 2, calculated value almost 17.5 Newton. Okay. Now question number 12. Question number 12. Question number 12. Question number 12 is क्या बोला है? If the tension in the string is 60 Newton, very good, and the acceleration of each block is 0.5 meter per second square, 0.5 meter per second square, find the coefficient of friction at the two contacts with the blocks. Okay, so now you can see at the same time two friction. You have one block here, pulley is here, mass is 4 kg, and here you have 2 kg. Okay, this block is moving, this angle is 30 degree given, so 4g sine 30 degree, moving down, tension is up, frictional force is up, let it be mu2, it is given mu2, so mu2 2g cos 30 degree, and this one is tension, this is mu1 2 into g. Is it okay? So 4G. Sorry, 4g. Sorry, 4g. Is it okay? And two things given, acceleration is 1 by 2, acceleration is 1 by 2, and it is also given tension is 16 Newton. Okay, so now it's not a very big deal. For the first one, what we write? 4 into 10 into sine 30 minus tension is shallow minus mu2, you don't know, 4 into 10 into root 3 by 2, that is 4 into 1 by 2. Is it okay? Yes, sir. So everything you know except mu2, so you can easily find out mu2 into 20 into root 3, that is equals to, इधर गया, ये इधर आया 40, 20 minus 16 minus 2, so 2, so mu2 is 2 by 20 root 3, that is 1 by 10 root 3. What is the value of 1 by 10 root 3? 0.06. And if you see this one, so 16 minus mu1 into 2 into 10, that is 2 into 1 by 2. So mu1 into 20 is 16 minus 1, 15. Mu1 is 15 by 20, that is 3 by 4, 0.75. Is it okay? Yes, sir. So you can see one friction is very less value, another friction is very large value. 13 নম্বর কোশ্চেনটা করেছিস? পারিনি। পারিসনি? কেন পারিসনি? চেষ্টা করেছিলি? হ্যাঁ স্যার, 3-4 অনন্যা, ও হ্যাঁ স্যার। অনন্যা, ফাইল করেছিলে? স্যার পরীক্ষা চলছে তো। এখনো শেষ হয়নি? না স্যার, 12 তারিখে শেষ হবে। ও আর বলিস না, বাচ্চারা আমার 12 এর ব্যাচে 5 জন 6 জন করে ক্লাস করতেছে,
কি যে করবো আমি বুঝেই পাচ্ছি না। নর্মাল ক্লাস হলে তো না হয় ডাউট ফাউট হয়ে গল্প করে পাঠাই দিই, এখানে যে কি করব ভাবতেছি আমি এই উইকটা ছুটি দিয়ে দেবো বাচ্চাদেরকে। কেউ ক্লাসই করতে আসে না, সবার পরীক্ষা চলতেছে। হ্যাঁ, দুর্গাপুজোর পরে আমিও স্টার্ট করে দেবো, করোনা হবে তো জয় মা কালী বলবো। See, it's really a very good question, and it's a very good thing যে at least অভিরূপ ট্রাই করেছে। The coefficient of friction between the board and the floor is mu, that is mu. Okay, find the maximum force that a man, mass capital M, can exert on the rope so that the board does not slip on the floor. तो देखो, सबसे पहले इधर जाएगा एक फ्रिक्शनल फोर्स म्यू आर, विच जो है वो जो क्या करेगा, इस टेंशन को बैलेंस करेगा। दैट्स व्हाई द ब्लॉक डज नॉट मूव विथ रेस्पेक्ट टू फ्लोर। और यहाँ पे बिकॉज ऑफ द दिस, ये और ये ऑन द सरफेस है, सो वी कैन से m प्लस m इंटू जी, और यही टेंशन ये यहाँ पे भी टान रहा है, and here you have a normal reaction. Is it okay, everyone? Sir. Everyone, is it okay? Yes, sir. So can we write T and normal reaction acting upward and m plus mg acting downward? Yes, sir. Neither the man climbing up, so they are balance each other. এখান থেকে উঠে যাচ্ছে না, না না, তার মানে T plus R is equals to m plus m into g. So normal reaction is m plus m into g minus t. Is it okay? yes sir. So now the forward force T is equals to backward force friction mu r. This Yes, sir. and this are equal. So T is equals to mu r, which is mu m plus m g minus t. So what you have, T 1 plus mu, that is mu m plus m into g. So T equals to mu 1 plus mu m plus m into g. Is it clear? অভিরূপ বুঝেছিস? হ্যাঁ স্যার। এমন কি কঠিন ছিল যে পারিসনি এতবার করে? আরে স্যার আমি ওটা পুটই করি নাই ভ্যালুটা। কোনটা? T plus r equals to r এর ভ্যালুটা এখানে পুট করি নাই, আমি ক্যান্সেল করতেছি গাধার মতন। গাধার মতো ক্যান্সেল করতেছিস? ক্যান্সেল কেন করবি? তোকে তো টেনশন বার করতে বলেছে যে কত ওটাই, তারপর ক্যান্সেল করবে যে টেনশন গায়েব হয়ে যাচ্ছে। হ্যাঁ, ক্যান্সেল কেন করছিস? Okay, so it's a very good question from H.C. Verma book. Next questions are one by one connected question. This question number 14, question number 15, question number 16, question number 17, question number 18. These all are the connected question. So you can understand actually what happened. These are mechanics is a chapter, okay, where any type of question they can compile. Means they can compile with wherever you can generate force, they can create that force in terms of electric field, magnetic field, any type of things. They can compile them and they can give you the question. So that's why this is called the compile question. So let's start from one by one. See, you can realize so many things. Question number 14. The first question is that the coefficient of friction between the two blocks shown in the figure is mu, but the floor is just smooth. What maximum horizontal force F can be applied without disturbing the equilibrium of the system? Again, you are not able to disturb the equilibrium. This one is M. Here you have small m. You are applying force here. This one is connecting with a spring, which is connecting with a pulley. Beautiful question. So देखो, and the ground is frictionless. नहीं, क्या मैंने सही बोला? The coefficient of friction between the two blocks is mu. Yes. So here
you have a friction mu. अब देखो इसको कहता है beauty. When you apply the force in this direction, its tendency of motion this direction, tension is this direction. Is it okay or not? Yes, sir. So if it is okay, so then for and I'm already mentioned you whenever you draw the free body diagram, if the force is applied, then first draw on that block in which the force is applied. So M, this is the force, this is the tension, and this one is the frictional force. What is the value? Mu mg. Is it okay? Yes, sir. Can we write it? And they are balance each other. What do you mean by balance each other? We can say force is equals to T plus mu mg. Is it okay? Yes, sir. Now, see, the tension is applied here also, but no frictional force on the ground. So then it is the moving forward. ये जो tension है इसके लिए तो ये block forward move करेगा ना? Yes, sir. तो ये वाला ब्लॉक फॉरवर्ड मूव करेगा, तो ये बैलेंस होने का कोई चांसेस नहीं है. तो ये वाला ब्लॉक फॉरवर्ड मूव नहीं कर सकता है, क्योंकि जब ये कैपिटल एम स्मॉल एम पे फ्रिक्शन इधर लगाया है, तो स्मॉल एम कैपिटल एम में फ्रिक्शन किधर लगाएगा? पीछे. मतलब इधर. तो इसको रोकने वाला फोर्स मिल गया. तो बैलेंस कंडीशन मतलब T is equals to mu mg. Is it okay? Yes, sir. So we can write T is equals to mu mg. अब मुझे निकालना क्या है? मुझे निकालना है फोर्स. So we can put the value of T equals to mu mg in equation number 1. So what we have? Mu mg plus mu mg, that is 2 mu mg. So force is how much? Force is equals to 2 mu mg. Is it okay? Question number 14. Done? Done. Now question number 15. If the horizontal force applied is double for that, क्या लिखा है? If the horizontal force is applied is double, in the previous problem होगा, हाँ. If the horizontal force F applied is double in the previous problem, find the acceleration of the two block. ये थोड़ा लैंग्वेज में गड़बड़ी हो गया, जो टाइप किया है उल्टा पुल्टा टाइप किया था. मुझे भी टाइम नहीं मिला इसको ये सबको रेक्टिफाई करने का. तो अगर मैं इस फोर्स को डबल कर दूं, तो डबल मतलब किसका डबल? पहले वाला का डबल. तो पहले कितना लग रहा था? म्यू mg. अभी कितना लगेगा? 4 mu mg. 4 म्यू mg. ट्राई करो, आंसर कितना आएगा बोलो. 2 mu mg by m plus m. तो एक्सीलरेशन बोलो, कितना होगा एक्सीलरेशन? यू हैव 4 ऑप्शन. फर्स्ट था. फास्टेस्ट क्या बोलते हैं? तो বললাম তো 2 mu mg by m plus m. দাঁড়া সবাইকে করতে দে বাবু, তুই তো করছিস আগে. তো ম্যাথস কেমন চলতেছে গ্রুপ? ভালো. আর তোর ওই সেই কোন একটা টিনেজার কাছে পড়ছিস, ওই স্যারের কাছে পড়ছিস এখন? না না. কেন? অনলাইন পড়ায় না বলে? হ্যাঁ, দিন পড়াইছিল ছেড়ে. হ্যাঁ, একদিন পরে ছেড়ে দিল. আচ্ছা, অফলাইন শুরু হলে আবার পড়বি? না. কেন? যাই হোক. So now you realize na, class 10 and class 11 12 it's a huge difference. তো সিলেবাসটাই বড়. সিলেবাস বড়, বাট দা মানে ওয়ে অফ থিংকিং অনেক লার্জ না? হ্যাঁ, ফিজিক্সে অনেক বেশি. সেই জন্য ভালো লাগে ফিজিক্স. বল বেশি কি করে বলো তো, আমি সিউডো ফোর্সের মাথা মুন্ডু বুঝি না. কার? সিউডো ফোর্স. সিউডো ফোর্স তো সবচেয়ে সোজা. যদি সিস্টেম অ্যাসিলারেট করে
তাহলে যেদিকে অ্যাসিলারেট করবে তার উল্টো দিকে ফোর্স লাগিয়ে দিবি, গল্প শেষ। তো দেখো, নাও ইউ নো দ্য ভ্যালু অফ দ্য ফোর্স, that is 4 mu mg, and so this block is moving with acceleration a forward. Is it clear? And this block is moving this direction with the acceleration, so you have to find out that acceleration only. Is it okay? Yes, sir. So anyone tell me what is the equation first? 4 mu mg minus mu mg minus t equals to ma. Is it okay? Yes, sir. And for the second equation, what you write? Second equation, Q minus you mu write? mg is equal to ma. T minus mu mg equals to m into a. So tt cancel. So here 2 mu mg is m plus ma. So a is 2 mu mg by m plus m. So beautiful question. Now see question number 16. Suppose the entire system of the previous problem is kept inside an elevator which is coming down with an acceleration a. क्या मधोशी वाला क्वेश्चन है देखो। अब इस पूरा एलिवेटर को, इसको एक एलिवेटर मान लो, and it is moving down with an acceleration a which is less than g. Is it clear? Yes, sir. अच्छा, greater than g होने से क्या होता? গ্রেটার দ্যান জি হচ্ছে ये ধীরে ধীরে উপর উঠতা। তো তাহলে তো সিডো ফোর্স বুঝিস তো তুই? বুঝি অ্যাপ্লাই করতে পারি না, ভয় লাগে অ্যাপ্লাই করার আগে। কিচ্ছু করার দরকার নেই। দেখ এটা দেখ, এদিকে জি নিচের দিকে তো, আর ভেতরে যেই যাবে এ উপরের দিকে লাগছে, মাস ইনটু অ্যাসেলারেশন। সো নেট কত হয়ে যাচ্ছে? নেট হয়ে যাচ্ছে, ওভারঅল নেট কত হয়ে যাচ্ছে? জি মাইনাস এ। বুঝতে পারলি? হ্যাঁ। আরে যদি দুটো ইকুয়াল হয়ে যেত তাহলে জিটা জিরো হয়ে যেত। তার মানে বেসিক্যালি এখানে এই সিউডো ফোর্সের জন্য এটা এবার জি মাইনাস এ অ্যাসেলারেশন লাগবে গ্র্যাভিটি। বুঝতে পারলি? হ্যাঁ স্যার। তাহলে প্রথম কোশ্চেনটার অ্যান্সার আমার কত এসেছিল? প্রথম কোশ্চেনটা, আচ্ছা আমি ফার্স্টে সেকেন্ড কোশ্চেনটা করি। ওকে, তো দেন উই ফার্স্ট ট্রাই দ্য সেকেন্ড কোশ্চেন। আচ্ছা, এখানে আমার এটার ভ্যালু চেঞ্জ হয়ে যাবে না, কিছুই না। প্রথম কোশ্চেনটায় ফোর্স কত এসেছিল? 2 মিউ এমজি এসেছিল না? হ্যাঁ স্যার। এখন কত আসবে বলতো? আন্ডারস্টুড? শেষ কোশ্চেন। বুঝতে পারলি? হ্যাঁ, অ্যাসেলারেশন চেঞ্জ হলো। Just you change the acceleration, means the gravity initially acting downward g, now due to the pseudo force a pseudo acceleration is there, so your overall acceleration is, your net acceleration is g minus a. So this is your first question. Now in the second question you are applying g minus a double, so when you apply g minus a, your only g minus a is changed. হয়ে গেল? বুঝতে পারলি? তার মানে যেখানে যেখানে জি আছে সেখানে সেখানে কি করবি? জি মাইনাস এ। এটা এ নিউ করে দে, তাহলে দুটোতে কনফিউজড হবি না। বুঝতে পারলি? না হলে কনফিউশন হয়ে যাবে, তুই আবার এটাকে এটার সঙ্গে ম্যাচ করিয়ে দিবি। ঠিক আছে? আন্ডারস্টুড? ইয়েস স্যার। তো 16 17 হয়ে গেল। 16 এটা সেম চিজ, সেম জিনিস, খালি জি এর জায়গায় জি মাইনাস এ। বাকিটা বুঝতে পারছিস নাকি বোর হয়ে সব পালিয়ে গেলি? না স্যার, বুঝতে পারছি। স্যার বুঝতে পারছি। অঙ্কন বুঝতে পারছিস? হ্যাঁ স্যার। pseudo মানে কি? when the system moving with some acceleration, inside the system a acceleration is applied in the opposite direction. তার মানে সামনের দিকে যাচ্ছিস তো অ্যাসিলারেশন পেছন দিকে লাগবে, পেছন দিকে যাচ্ছিস তো অ্যাসিলারেশন সামনের দিকে লাগবে। তাহলে এটা দেখ নিচের দিকে যাচ্ছে, তাহলে অ্যাসিলারেশন উপরের দিকে লাগবে, তাহলে নেট অ্যাসিলারেশন কি হলো? জি মাইনাস এ। এবার এটাই যদি সেম কোশ্চেন আমি যদি বলতাম উপরের দিকে যাচ্ছে, তাহলে আমি কি করতাম? এদিকে একটা এক্সট্রা অ্যাসিলারেশন লাগতো, তাহলে আমি কি করতাম? জি প্লাস এ।
बस that much only I change. বুঝতে পারলি? Yes, sir. Okay. So now 15-16 হয়ে গেল, এবার আসছি 17 17 17 এ কি বলেছে? 17 এ বলেছে ইলেকট্রিক ফিল্ড। সেম সিচুয়েশন দেখো, এভরিথিং ইজ সেম। This is the small mass m, this is the capital mass, large mass capital M connecting with this. Okay, and here you have a charge, so force is applied Q into E. Is it okay? Yes, sir. So your mg is acting downward, so now your net force is how much? Normal reaction is upward, so your net force is mg minus f. Is it okay? Yes, sir. আরো ভালো করে আমি যদি বলি, দেখ এত কষ্ট করার দরকার নেই, মাস ইনটু অ্যাসিলারেশন লিখতে পারি। হ্যাঁ। তাহলে অ্যাসিলারেশন কত হয়ে যাচ্ছে? QE বাই m। তাহলে ও। আগেরটায় যেমন আমি এলিভেটরটাকে নিচে নিয়ে গেছিলাম, তাই না? তো ভেতরে আমি সিউডো ফোর্স অ্যাসিলারেশন লাগাচ্ছিলাম। হ্যাঁ। এইবারও তো অ্যাসিলারেশন সেম লাগছে, বাট এবার সিউডোর জন্য না, ইলেকট্রিক ফিল্ডের জন্য। দ্যাট ভ্যালু ইজ QE বাই m। তাহলে আমার ফোর্সটা কত আসছিল? 2 মিউ mg এসেছিল না আগে ফার্স্ট কোশ্চেনে? হ্যাঁ। এবার কত হয়ে যাবে? মাইনাস QE বাই m। আন্ডারস্টুড? হ্যাঁ। Yes, আর sir. সেকেন্ড পার্টটায় কি ছিল? সেকেন্ড পার্টে আমার ভ্যালু কত ছিল? 2 মিউ mg q মাইনাস g মাইনাস QE বাই m বাই m plus m. m প্লাস m। এটা হচ্ছে কম্পাইল কোশ্চেন। একই জিনিস, একই কনসেপ্ট, খালি আমি একটু এক্সট্রা একটা ফোর্স লাগাই দিলাম, বাস। তাহলে আমাদের 18 পর্যন্ত কোশ্চেন হয়ে গেল। কোশ্চেন নাম্বার 19 সেম কোশ্চেন, কোশ্চেন নাম্বার 20 রিলেটেড টু 19, কোশ্চেন নাম্বার 21, কোশ্চেন নাম্বার 21 তোদেরকে আমি করিয়ে দিয়েছি অলরেডি। কোশ্চেন নাম্বার 22 আমার মনে হয় আমি তোদেরকে করিয়ে দিয়েছিলাম। কোশ্চেন নাম্বার 23, কোশ্চেন নাম্বার 23 আমি তোদেরকে ক্লাসে, তোদের যখন ইয়ে করাচ্ছিলাম, কি বলে ওটাকে, তোদের যখন আমি নর্মাল থিওরি করাচ্ছিলাম তখনই বলে দিয়েছিলাম। The question is that mu L মানে limiting friction, mu K মানে kinetic friction, and mu R is the rolling friction. তাহলে K সবচেয়ে বড়, আমি জানি mu L সবচেয়ে বড় হয়, তারপরে mu K হয়, তারপরে mu R হয়, এখানে কোনো কনফিউশনই নেই। Is it okay? Yes, sir. Question 24 সেম টাইপের কোশ্চেন আমি করিয়েছি, যে একটা ওয়াল আছে, ওয়ালের মধ্যে একটা ব্লক আছে, ব্লকে ফোর্স দেওয়া হয়েছে F। এবার কি বলেছে? a horizontal force 10 Newton is necessary to just hold a block stationary against a wall. The coefficient of friction is 0.2. that তার মানে কি মাস চেয়েছে নিশ্চয়ই। the weight of the block মানে mg. So it's a very simple, here you have mu F, that is mg. So mg মানে weight is equals to mu into F. Mu is 0.2, F is 10, so that is 2 Newton. If they ask Yes, you sir. mass, so divided by 10, that means 0.2 kg. Na? Yes, sir. Next question, question number 25. 25 party question, একটু just language টা দেখে মনে হবে বাপ রেখে দিছে। A mass m, এগুলো সব কিন্তু এন্ট্রান্স এর কোশ্চেন, বুঝলি? mass m, force is F, this angle is 30 degree, and this is mg acting downward. What is the question? A mass m rests on a horizontal surface. The coefficient of friction between the mass and the surface is mu. ভালো কথা, obviously এদিকে লাগবে mu r. R is this one. If the mass is pulled by a force F as shown in the figure, what is the limiting
friction between the mass and the surface. That limiting friction এর মানে হচ্ছে mu into r. Any doubt? No, sir. So they ask you the limiting friction. This is f cos theta. This is f sin 30 degree. So r plus f sin 30 degree is mg. So r is mg minus f 30 degree. Is it okay? Is it okay? Yes, sir. Yes, sir. So what about limiting friction? They ask you limiting friction, nothing more than that. So you just say mu mg minus f sin 30 is the answer. বুঝতে পারলি কত সোজা কোশ্চেন? Question number 26, same type of question. Question number 27, already I show you that table वाला question. तुम लोग बोला था टेबल में चेन, तुम लोग बोला था सर बहुत सुंदर क्वेश्चन है, याद है? Yes, sir. Now question number 28. देखो क्या बोला है, a car rest from the surface, a car start from rest over a a car start from rest to cover a distance s. कितना distance cover करेगा? s. The coefficient of friction between the road and the tire is mu. The coefficient of friction between the road and the tire is mu. The minimum time in which the car can cover the distance is directly proportional to. तो तुम्हें t चाहिए. So very simple. सबसे पहले जब भी ऐसा क्वेश्चन होगा, देखो अगर इधर फोर्स लगेगा, इधर लगेगा म्यू, ठीक है, mg is equals to ma. So ma equals to mu mg. हमेशा याद रखना एक्सीलरेशन इज म्यू जी. रिटार्डेशन के लिए भी म्यू जी, एक्सीलरेशन के लिए भी म्यू जी. तो तुम्हें s डिस्टेंस ट्रेवल करना है टाइम के साथ, योर एक्सीलरेशन इज म्यू जी. तो तुम खुद ही बोलो तुम कौन सा फॉर्मूला लगाओगे, बोलो कौन सा फॉर्मूला ut लगाओगे? plus half at square. ut plus half it square. U is what? U is 0. Yes, ना? sir. So s is ut plus half it square हम लोग लगाएंगे. आप देखो s is there, u is 0, half a is mu g into t square. और तुम्हें किसका किसका बीच में रिलेशन चाहिए? s is fixed. The question is that the minimum time in which the car can cover the distance is proportional to, and the options are given mu, root mu, 1 by root mu, and option D is 1 by mu. मतलब वो बोल रहा है s नहीं, ये दोनों के बीच में रिलेशन. So everything is constant basically. देखो 2s by g, these all are constant, right? By mu is equals to t square. Is it okay? Yes, sir. মানে আমি যদি সিম্পল ভাবে বলি t square is equals to 2s by mu g. Now that means inversely proportional to mu. So t is inversely proportional to root mu. So the answer is C. 29 করে দিয়েছি, 30 সেম টাইপের কোশ্চেন. 31, these are very simple question from NCERT. Now NCERT questions are started. Question number 31. ठीक है. Question number 31. देखो क्या बोला है. A block of mass 4 kg rests on a horizontal plane. The plane is gradually increased until the angle is 15 degree with the horizontal. The mass just begins to slide. The mass just begins to slide. What is the coefficient of static friction between the block and the surface? बोलो ये जो कहानी है ये किसी चीज का डेफिनेशन है, कोई मुझे बताएगा किसका डेफिनेशन है? हाँ, हेलो, am I audible? हेलो, Yes, sir. किसका डेफिनेशन है बोलो तो? Sir, Angle of repose. Angle of repose. Very good. And what is the definition of angle of friction? This is a very important question. This type of question anytime school can ask you. Angle of repose or angle of friction কি ছিল বলো? Angle of friction কি ছিল? কেউ একজন বল, অনন্যা বল.
Sir, the angle between the normal reaction force and the resultant friction. No, resultant friction now. The angle between the resultant force and normal reaction. ठीक है? Yes, sir. Our angle of repose की minimum angle of inclination at which weight balance the frictional force. এভাবে বলতে পারিস না, or surface can hold the block. ठीक है? तो so here very simple. Theta is tan inverse mu. यहाँ पे or you can write mu equals to tan theta. So tan कितना 15 डिग्री 15 डिग्री अगर डायरेक्ट नहीं मालूम है तो you can use 45 minus 30 डिग्री. हम तो यहाँ पे डायरेक्ट लिखेगा, तुम लोग ये करके देख सकते हो. The value is 0.27. शायद तुम्हें मालूम है tan a minus tan b. What is the formula? Yes, sir. क्या फॉर्मूला है बोलो तो? Tan A minus tan B by 1 plus tan into tan. So you can find out in that way. Question number 32. Again टेबल वाला क्वेश्चन. इतना टाइम ये क्वेश्चन किया है, इस तरह का क्वेश्चन अब कितना कराएगा? चलो बता देता है. देखो यहाँ पे एक है वेट है, क्या है भगवान जाने, W, that is 20 kg. So you can see this is 20 G. Here you have tension, here you have friction, and it is written kinetic. बहुत अच्छा बात है. Here you have a block 30 Newton, and here you have tension. This is 3 kg. So what is the question? What is the acceleration of the block and the trolley as shown in the figure if the coefficient of friction between the trolley and the surface is 0.04? What is the tension in the string? Neglect the mass of the string. इससे तो आसान क्वेश्चन ही नहीं हो सकता है. इसको ले लो a नीचे, इसको ले लो a सामने. 30 minus t equals to 3 into a. ये सामने जाएगा. t minus frictional force. Frictional force is how much? 0.04 into weight. That is 20 g. That is 20 into a. Is it okay, everyone? Yes, sir. So on that basis the tt cancel. আর এই কোশ্চেনটা কিন্তু স্কুলে অনেকবার দেয় বুঝলি, তো বি কেয়ারফুল. এটা হয়ে যাচ্ছে কত হয়ে যাবে? 0.8 into 10, that is 23a. That is 30 minus 8 is 23a. So a is 22 by 23 meter per second if I am not wrong. एकदम अच्छा. और इसमें क्या बोला है? यू हैव टू फाइंड आउट द टेंशन. सो टेंशन इज, इधर ले जाओ, 30 minus 3 into 22 by 23. तो सॉल्व करके आता है कितना? 27.13. अच्छा, क्वेश्चन नंबर 33. क्वेश्चन नंबर 33 क्या बोला है? फिगर शोज अ मैन स्टैंडिंग. ओ अच्छा, ये वाला भी क्वेश्चन कभी कभी देता है, बता देता है. ये वाला क्वेश्चन एग्जाम्पलर में भी है. कुछ नहीं है, एक ऐसे करके बेल्ट है दिखाने के लिए. यहाँ पे एक गोला है, यहाँ पे एक गोला है, यहाँ पे एक इंसान है. ठीक है. अब मैकेनिज्म क्या है देखो. फिगर शोज अ मैन स्टैंडिंग स्टेशनरी विथ रेस्पेक्ट टू अ हॉरिजॉन्टल कन्वेयर बेल्ट, मतलब जिसमें हम लोग जॉगिंग करते हैं. दैट इज एक्सीलरेटिंग विथ अ स्पीड ऑफ 1 meter per second square. ठीक है. What is the net force on the man? What is the net force on the man? Question number 33 ना. What is the net force on the man? This is the first question. So very simple. If the conveyor belt is moving with an acceleration 1 meter per second square, so force is mass into acceleration, and later on they given the mass of the man is 65 kg. 65 into 1, that is 65 Newton. Is there any problem? No, sir. हाँ,
इसके बाद क्या बोला है, इफ द कोफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन बिटवीन द मैन शू एंड द बेल्ट इज 0.2, up to what acceleration of the belt can the man continue to the stationary relative to the belt? इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब है कि मैन इसके ऊपर कितना मैक्सिमम फ्रिक्शन जनरेट कर सकता है, मतलब कितना फ्रिक्शन से एक्सीलरेशन जनरेट कर सकता है, यही मतलब हुआ ना. इफ द कोएफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन between the belt and the man's shoe and the belt is 0.2, up to what acceleration of the belt can the man continue to be stationary relative to the belt? मतलब बेल्ट का अगर हम एक्सीलरेशन बढ़ाते जाएंगे तो कितना के बाद मैन फिसल जाएगा. कैसे फिसलेगा? अगर मैन का जो एक्सीलरेशन क्रिएट करने का क्षमता है, मतलब कैपेसिटी है, इफ द एक्सीलरेशन ऑफ द बेल्ट इज मोर देन दैट, तो मैन पीछे चला जाएगा. Yes. मतलब पीछे नहीं, आगे चला जाएगा, मतलब गिर जाएगा. बॉडी आगे चला जाएगा, पैर आगे चला जाएगा, बॉडी पीछे चला जाएगा, तो वो ऐसे करके धपांग करके गिर जाएगा. सो कहाँ तक वो एक्सीलरेशन को होल्ड कर सकता है? वेरी सिंपल, म्यू जी. म्यू कितना बोला है? 0.2. तो 0.2 इंटू 10, 0.2 मीटर पर सेकेंड. तुम अगर चाहो इसको 0.2 इंटू 9.8 लेने से एग्जैक्ट आएगा. 9.8 का मतलब क्या हो गया ना? 9 8 8 16, 1.96. 1.96 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर इज द एग्जैक्ट. ठीक है, हमने 2 से ही कर देता है, मेरा थोड़ा आदत है. अच्छा, नेक्स्ट 1 2 क्वेश्चन बाकी है. ये दोनों क्वेश्चन मैंने तुम लोगों को अभी तक नहीं कराया था. दिस आर वेरी गुड क्वेश्चन. द फर्स्ट वन इज द क्वेश्चन नंबर 34. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है. ये दोनों को कराने से आज का क्लास खत्म हो जाएगा. तुम लोगों को भी मैं बोल सकता हूँ कि फ्रिक्शन का भी मैंने सब क्वेश्चन करा दिया. बाप रे बाप, ये ऑनलाइन के कारण ही शायद हो पाया है. ऑफलाइन में तो इतना सारा मैं नहीं कराता. बच्चा लोगों को पूछता हूँ, फिर वो लोग करते हैं, मुझे ही सब करना पड़ा. अच्छा, द वेरी गुड क्वेश्चन 34. 2 blocks of mass A and B of mass 5 kg and 10 kg contact with each other, rest on a table against a rigid wall. The coefficient of friction between the bodies and the table is 0.15. A force of 200 Newton is applied horizontally to the A. ये क्वेश्चन एक बार IIT में भी आया है, ज्यादा साल पहले नहीं, कुछ ही दिन पहले. तो काफी सुंदर क्वेश्चन है. ये है A, ये है B. कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है 0.15. तुमने लगाया फोर्स कितना? 200 न्यूटन. ठीक है, यहाँ पे एक वॉल है. काफी सुंदर क्वेश्चन है. तो as you are applying force in this direction, so first क्या where क्या है क्वेश्चन? What are the, so number 1, the reaction of the partition. तो इस पार्टीशन में रिएक्शन, ओ सॉरी, व्हाट आर द रिएक्शन ऑन द पार्टीशन. तो पार्टीशन में रिएक्शन कितना होगा? पार्टीशन मतलब कहाँ पे बोल रहा है? एक मिनट. हाँ, पार्टीशन मतलब ये यहाँ पे रिएक्शन कितना होगा. तो देखो वेरी सिंपल, ये अगर हम इधर फोर्स लगा रहा है तो फ्रिक्शनल फोर्स ऑपोजिट डायरेक्शन में लगेगा. हाँ, अच्छा, एक का मास है 5 kg, दूसरा का मास है 10 kg. तो फ्रिक्शनल फोर्स जो लगेगा दैट इज म्यू mg 0.15, 5 + 10 × 10. अगर हम 10 लेके करें तो द आंसर बिकम 22.5 न्यूटन इज द फ्रिक्शनल फोर्स. इज इट ओके? স্যার ওয়াল কিছু দিবে না ধাক্কা? এই দুটো ডিফারেন্স ওয়ালে যাচ্ছে না. হ্যাঁ, হ্যালো স্যার ওয়াল ধাক্কা দিবে না? আরে এইটা ফোর্স দিচ্ছিস তো, আর এই দুটো মিলে এত ফ্রিকশন দিচ্ছে, দুটো রেজাল্টেন্ট তুই ফার্স্টে ওয়ালে দিবি তবে না ওয়াল দেবে. ও, ওয়ালে আগে চুমু দিবি তবে না ওয়াল তোকে চুমু দেবে. অ্যাকশন এন্ড রিঅ্যাকশন, রিঅ্যাকশন না করলে রিঅ্যাকশন কোথা থেকে পাবি? বুঝছিস? হ্যাঁ স্যার. হ্যাঁ, সো তাহলে নেট ফোর্স কত লাগছে দেখ. 200 - 22.5 কত হয়ে গেল? 177.5 নিউটন is the action. So 177.5 Newton is the
reaction. Is it okay? Yes, sir. Now the second part of the question is that the action and reaction force between A and B. এবার ব্যাপারটা চেঞ্জ হয়ে গেল, এবার হয়ে গেল অ্যাকশন এন্ড রিঅ্যাকশন বিটুইন এ এন্ড বি, মানে আমার এই জায়গাটা লাগবে, তাই তো? তাহলে দেখ, তাহলে আমি ফ্রি বডি ডায়াগ্রাম কার ড্র করব? এ, এখানে ফোর্স কত লাগছে? 200, এখানে ফ্রিকশন কত হবে? মিউ 0.15, 5 into 10, which is equals to 7.5. তাহলে এই দুটো ডিফারেন্স এ বি কে লাগাবে না, Yes, sir. আর বি এ কে লাগাবে। Reaction. তাহলে এটা যদি আমার এফ এ হয় তাহলে কত হয়ে যাচ্ছে? এফ মাইনাস এফ এ, এফ মাইনাস এফ এ, ইয়া এইভাবে কর যে এইটা মাইনাস 7.5 is এফ এ, you can say action, Yes, sir. which is equals to reaction. হ্যাঁ, তাহলে এফ এ কত হয়ে যাচ্ছে? 200 minus 7.5 মানে 192.5 নিউটন। Action and reaction between A and B. Is it okay? Yes, sir. বুঝতে পারলি সবাই? Yes, sir. এবার বলছে what happen if the wall is removed. এবার আমি দেওয়ালটাকে সরাই দিব, এই দেওয়ালটাকে আমি এবার সরাই দিলাম। এবার আমি যে দেওয়ালটা সরাই দিলাম তাহলে কি হবে? যে what happen when the wall is removed? Does the answer of B change when the bodies are in motion? Obviously the answers are changed, the whole thing is changed. Let's see how they are changed. So that এবার আমাকে ফার্স্ট কি বলেছে? পার্টিশন, মানে এইখানটাতে, মানে এইখানটাতে কি লাগবে? এবার আর কোনো পার্টিশন না, এবার কি হবে? অ্যাসিলারেট করা শুরু করবে, Yes, sir. তাই তো? কত অ্যাসিলারেট করবে? 200 minus 22.5, that is 17 লিখছো তো? 15. হ্যাঁ হ্যাঁ, এটা লিখেছি, into acceleration, that is 177.5 equals to 15 into A. Acceleration is 177.5 by 15, which is equals to 11.83 meter. হ্যাঁ, ঠিক আছে। তাহলে এবার আমাকে কোশ্চেনটাই বলেছে আমি যদি ওয়ালটা সরিয়ে দিই তাহলে এই পার্টিশনের মধ্যে যে ফোর্সটা লাগছিল, আগে কত লাগছিল? 192.5 নিউটন না? এবার কি সেম লাগবে না চেঞ্জ হবে? যদি চেঞ্জ হয় কতটা ভ্যালু হবে বার করো, এটাই হচ্ছে কোশ্চেন, ঠিক আছে? Yes, sir. তাহলে এবার আমার কোশ্চেন কি হবে? দেখ, 200 মাইনাস এটা 0.15 into 5 into 10, ঠিক আছে? হ্যাঁ, Equal to 5 into A. minus F equals to mass into acceleration. Yes, sir. Understood? Yes, sir. মানে আমি যদি দেখ, বেস্ট হচ্ছে ফ্রি বডি ডায়াগ্রাম ড্র কর। এটা 5 কেজি, এখানে লাগাচ্ছিস তুই এফ, এদিকে লাগছে ফ্রিকশন, এটা হয়ে যাচ্ছে, এটা কথা আমি বললাম 7.5 না 5, তাই না? যাচ্ছে সামনের দিকে উইথ অ্যান অ্যাসিলারেশন কত? 11.83, আর তার মানে একে কেউ আটকাচ্ছে, এই আটকানোটা অ্যাকশন রিঅ্যাকশন, তাই না? তাহলে দেখ এফ এর উল্টো দিকে এই দুটো ফোর্স লাগছে, এই ফোর্সটা আর এই ফোর্সটা, দ্যাট ইজ ইকুয়ালস টু 5 ইনটু অ্যাসিলারেশন। অ্যাসিলারেশন আমার জানা আছে, তাহলে এফ কত হয়ে গেল? 200 মাইনাস 7.5 মাইনাস 5 ইনটু 11.83, এটাকে ক্যালকুলেশন করে কত আসবে? এটা ভ্যালু আসবে 133.35, 133.35 নিউটন, ঠিক আছে? আর পরের কোশ্চেনটা তো আমি বলে দিয়েছিলাম, ট্রাকটাতে দেখবি যে সিউডো ফোর্স যে ভ্যালুটা, সেটা ফ্রিকশনাল ফোর্সের চেয়ে কম, তাহলে ফ্রিকশনাল ফোর্স বেশি, তাহলে ব্লকটা মুভ করবে না। যেমন তার পরেরটায় ব্লকটা মুভ করে, তো যেহেতু ব্লকটা মুভ করবে না তাহলে কি হবে? যে বাইরে আছে তার জন্য the block is moving with the truck, আর যে ট্রাকে আছে with respect to the truck, the block is at rest, ঠিক আছে? তো তোদের এই ফ্রিকশনটা